Kāre e kore, mena kua tae koutou ki Te Whanganui-ā-Tara, kua kite koutou i te moutere nohinohi kei roto i te whanga e tū mai ana ko te ingoa o taua moutere rā ko Matiu, ā, hei tā te pūrongo a Eruere Rerekura, kei te harikoa katoa te mana whenua o taua moutere, ka whai wāhi te hītori Māori mō taua moutere ki ngā whakamārama ki te hunga manuhiri mō te wā tuatahi. Koinei te moutere i Te Whanganui-ā-Tara i whakaingoatia e Kupe, arā ko Matiu. Engari kua roa te wā āna kōrero e muna ana. This is the pā. You're standing on here and the road went. Right through it. Ināianei kua puta āna kōrero ki te whai ao, ki te ao mārama. He wā roa e kore e putanga mai mō te ao. Mō ngā iwi e haramai ki te tirotiro, ki te hīkoi ki runga i tēnei moutere. Te tino kaupapa ki te whakatū atu rā ngā pū kōrero o te motu, ngā kōrero o te iwi o Te Atiawa Taranaki whānui. I te tau 2009 i whakaokia te moutere kia Taranaki whānui i roto i tāna whakataunga tiriti. Ā, 10 tau i muri ake nei, e kitea whānuitia ana ngā tohu Māori ki runga i te moutere. Tata ki te 170 ngā tau e kare tātou e noninonitia ki runga i tēnei moutere, oti anō rā i te tau 2009, ka hoki mai ngā moutere ki waenga ki a tātou, te iwi kāinga. Koinei tētehi o ngā pou 11 kua whakatūria e te mana whenua o Te Āti Awa kia mōhio ai te unga manuhiri ki te itori o tēnei moutere. Hei tā tēnei uri nō Taranaki tūturu e tika ana kia mōhio mai ngā manuhiri ko wai te iwi kāinga o Matiu. Ko te mea nui kia mōhio rātou ko wai te mana whenua o tēnei motu, nē, arā ko Taranaki whānui, ā, ki te mihi atu ki a rātou, ā, oh, ki a tātou, nē, nō reira koira te tūmanako. Ā, e kaupapa e tautoko ia ana e Te Papa Atawhai. It's a great initiative because if you go on the web there's very little about the cultural landscape of Matiu Soames. I think it will really enhance visitors' perspective to Matiu Soames, they get to understand the significance of Matiu to mana whenua. Ā, hei tā Moeau, kāore anō ngā mahi kia oti noa. Ko te moemoeā, e tū atu tētehi whare mō tatau, hei whare moe, e haramai ngā manuhiri e moe kei runga i te moutere nei, he whare e haramai ngā kura e noho mō te pō nei. Ko te moutere o Matiu, e Pātaka, iri kōrero. Iriwiri Rerikura, Te Karere.